amiguitos de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal, esta vez de slime. Que tenemos que hacer este slime que es súper divertido, aunque es pegajoso, pero es divertido. Como ven, es como con diamantina. Ahí lo vamos a dejar. Bueno, los ingredientes son silicona líquida, detergente líquido, no en polvo porque si no, no le puedo poner colorantes y adornos que ya no tengo, pero igual hay. Bueno, ya, vamos a echar la cola fría, la silicona. No usen cola fría porque no les va a resultar. Ya, sí. Detergente líquido. No, detergente líquido, no sé. Ya, si no tienen colorantes alimenticios, pueden usar témpera. Bueno, y revolvemos. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es colocarle los adornos. Bueno, y ustedes me dirán para qué sirve el detergente líquido. Bueno, ahora lo vamos a echar. Yo lo eché. Ahora lo revolvemos otra vez. Y como ven, le está quedando como algo así. Le tiene que quedar algo así. Así. No importa que antes quede negro, después va a quedar de otro color. Y entonces, bueno, espero que se suscriban a este video. Dale like y voy a estar sorteando en Spinner. Bueno, no lo tengo, pero yo tengo que ir a buscar a Reba. Espérenme un ratito. Voy a estar sorteando. Espero que se suscriban y le den like. Chao.